para la función y es igual a x elevado a 1 partido por x, obtener la derivada con respecto a x. Entonces decimos y es igual a x 1 partido por x. Como esta expresión es una función de una función elevada a otra y esta no es un exponente, lo que vamos a hacer es aplicar logaritmo natural para poder utilizar las propiedades del logaritmo natural para que esta expresión no quede aquí en el exponente. Entonces vamos a decir logaritmo natural de y es igual al logaritmo natural de x elevado a 1 partido por x. Por propiedad del logaritmo, esta expresión la puedo poner delante de esa expresión. Para obtener logaritmo natural de y es 1 partido por x por logaritmo de x. Entonces decimos, la vamos a dejar expresada de la siguiente manera. Esto es logaritmo de x partido por x. Y ahora podemos aplicar la derivada. Vamos a derivar la expresión. Vamos a decir la derivada del logaritmo es 1 partido por y. Y utilizando la regla de la cadena nos falta derivar ese y, por lo tanto, y. Aquí vamos a aplicar la derivada de un cociente. Podríamos haber aplicado un producto, pero para trabajarla como cociente voy a decir la derivada de arriba por la expresión de abajo sin derivar, menos la de arriba sin derivar por la derivada de la expresión de abajo. Y eso dividido por la expresión de abajo al cuadrado. Entonces vamos a obtener 1 partido por y', la derivada del logaritmo es 1 partido por x, menos logaritmo natural de x, pero la derivada de x es 1. Y todo eso dividido por x cuadrado. Nos va quedando 1 partido por y, por y'. Aquí yo puedo eliminar esas expresiones para que me quede 1 menos el logaritmo natural de x partido por x cuadrado. Finalmente, para poder despejar la derivada que la tenemos ahí, vamos a multiplicar por el inverso multiplicativo de esa expresión. O sea, nos va a quedar fácilmente ahí. Entonces vamos a decir y factor de 1 menos logaritmo natural de x partido por x cuadrado. Pero y es igual a x elevado a 1 partido por x, y eso factor de 1 menos logaritmo de x partido por x cuadrado. Y ahí tenemos la derivada con respecto a x para esa función.